Yer, 19 zanvie 2022, Premie Minis Angleter finn anonse dan parlman ki li pe met enn fin a tirani medikal, donk lobligasion pas saniter e osi bann mask, obligasion mask, ki li swa o piblik, mem pou bann zanfan, li finn deklar li ofisielman ki bann zanfan pa pou oblize port mask pou al lekol. Apre enn long parkour, enn long lalit, finalman, nou trouve se enn gran louvertir venan de Die, le Tout-Puissant. Alor, depi dan fon nou leker, nou remersie Die, le Tout-Puissant, pou sa gran louvertir la. Se pa viktwar, se tro boner pou nou kriye viktwar, kar lasistem, tou seki nou finn prevenir, tou seki nou finn prevenir, li la, li anfas la. Nou finn trouve ki fiat currency, papie, cash, pe devalie, pe ale mem, e nou pou ariv enn tan kot lapolis ki sipozeman pe anpes bann lepep manifeste, so pou trouve se lapolis mem ki bizin koumans manifeste, parski zot cash oparavan, si zot ti pe gagn, par exanp, si zot baz, mo pa kone exakteman zot baz konbien ete, si zot baz ti 30 000 roupi, e zot ti pe gagn avek 30 000 roupi 30 kadi, e la zot pe trouve avek zot 30 000 roupi, zot pou gagn zis 20 kadi. Donk 10 kadi finn volatize, finn anleve depi zot travay. Donk zot pe oblize travay lor bann kondision, pa kan ti rekrit zot, pe obliz zot pou met enn bann inzeksion ki nou, nou pe dir se bann vaksin swisid. Bann vaksin swisid ki finn fors zot pou sign bann form swisid e answit pe fors zot pou met bann mask pandan dezer e dezer. Me mintnan, enn bonn nouvel, sa finn koumanse dan Angleter, kot Premie Minis finn bizin avoue, finn bizin avoue ki pou bizin liber so pep. Li finn dir, li finn donn priorite zizman di pep. Donk, Premie Minis finn liber lepep dan Angleter depi lobligasion e bann pas saniter. Donk, depi bann obligasion mask o piblik, mem pou bann zanfan al lekol. Nou pou bann zanfan al lekol, me bann zanfan al lekol kouma bann zanfan sivilize, non pa kouma bann barbar. Donk, si pou avoy zanfan, pou obliz zanfan avek bann pas saniter, pou avoy zanfan pou al lekol, pou al kre bann troub psikolozik avek zot, pou met bann mask, kouma bann barbar pou al lekol. E mask la, kouma nou finn prouve tou bann prev siantifik ki nou finn dir, rant lor odyssey.com. Ekrir mask oksizenn, zot pou trouve mask, se ena bann lefe negatif dan lekor imin ki tou dimoun, tou bann lapolis, zot kapav konfirme, tou bann, mem bann dokter, si zot arive pran konsians larealite ki sa mask la pe bes zot immune system zour an zour. Alor, se enn gran louvertir. Donk, se enn gran louvertir. Dayer, kouma dan bann Lekritir, ena bann louvertir venan depi Die le Tout-Puissant. Alor, la nou pe bizin avans dan sa gran louvertir la, nou, e nou pou bizin demann gouvernman aktiel pou ki li liber pep morisien depi sa tirani, sa diktatir, sa scam medikal, donk lobligasion bann pas saniter, ki zot sa, trouve sa kantite revolision. Sa kantite pei ki finn fer revolision, finn fer revolision dan Ostrali, revolision dan Lafrans, revolision dan Angleter, revolision dan Lamerik, dan boukou bann pei, bann la finn fer bann revolision masiv kont sa bann pas imoral, bann pas imoral ki zot bann la pe vinn demande, enn pas inzistis. Donk, zot pe fer an sort ki, nou pran enn exanp, enn pilot. Enn pilot bizin ena sertenn kalifikasion, bizin ena sertenn kredibilite, bizin ena sertenn sertifika pou li kapav pilot enn avion. Mintnan, avek letan, sa pa pou nepli ena valer. Zot bizin zis pas saniter, ou finn met vaksin. Konbien vaksin ou finn mete? E la, zot finn ariv enn faz kot zot pe dir ou, si ou fer zis de vaksin, sa de vaksin la pa pou konte, fode ou fer sa trwaziem la. Ok. Mintnan, pou ariv enn moman, si bann, dayer, boukou pilot dan lemond finn pran konsians, zot trouv li, bann prev, si zot bizin, bann pilot finn pran konsians, zot finn dir non, bann dokter mem dan Lamerik, bann nurse, zot finn pran konsians, e zot finn dir non, sa obligasion ki zot pe fer la. E dayer, dan sa bann proze la mem, dan sa bann azanda la mem, ena bann lespri malefik ladan ki nou finn dir depi komansman. Depi ler mo pe redir zot, amenn enn sel prev, enn foto CDI, enn foto. Zot, seki zot fer, zot pran foto CDI. Zot pran foto CDI, zot vinn pou dir ou ki, vwala, sesi se COVID-19. Nou, nou finn demann zot pou pran enn foto mikroskopik. Donk, sa sample ki zot finn dir pozitif la, zot tir enn foto mikroskopik, zot vinn devan lakour, zot vinn dir, vwala, sesi sa, se COVID-19, sesi se Delta variant, sesi se Omicron. Me mo met zot o defi, zot pa pou resi fer li. E enn lot defi mo met zot. Zot pe dir, eski zot ena lalis ingredian de tou sa bann vaksin la? Aster, si zot pran lalis ingredian, zot vini, nou, nou fer tes, nou prouve ki ena bann ingredian ki dan vaksin la, ki pena dan lalis ingredian, ki zot pou fer? Konbien bann dimoun, kan zot aste enn gato pou zot zanfan, ninport ki manze zot aste, zot verifie lalis ingredian, zot gete si pa kapav manze oubien non. Me pou enn vaksin, zot pa finn mem demande ki ingredian ena ladan. Zot finn ekout. Zot finn ekout. Ki zot finn ekoute? Zot finn ekout protokol. E protokol, kisannla ki pe donn sa bann lord la, depi lao, nou trouve se enn bann lorganizasion, se enn bann kartel ki zot kontrol linprimri, deviz, nou finn explike tousala. Zot kontrol sistem medikal. Zot kontrol sistem medikal. Ou trouve l'OMS, kisannla ki zer l'OMS? Ou trouve mem lorganizasion Bill Gates, ou trouve, apre ou trouve bann lot lorganizasion ki sa bann mem ki finn fer vaksin, ki zot finn fer miltiprofi. Se pa enn rezon de miltiprofi. Nou finn dir hidden agenda ladan, se ki depopulation, pou bizin diminie dimoun lor later. Mintnan, seki finn arive la, zot finn reysi atenn an par ou konpletman zot lobzektif. Se pou sa ki mintnan, zot pe dir, zot pe met enn fin a tirani, diktatir, scam medikal, zot pe anlev sa bann tirani la. Donk, zot pe anlev, Langleter finn anlev pas saniter obligasion, e zot finn anlev mask obligasion, sirtou, sirtou mask pou bann zanfan dan lekol. Alor, nou pe fer enn lapel a gouvernman Moris, nou fer enn lapel a gouvernman Moris pou li pare, li pran lexanp lor sesi, liber sa pep morisien la, liber sa pep morisien la depi sa tirani, sa diktatir, sa scam medikal la. Parski pran realite enn zafer, mem kan zot ti vinn o pouvwar, kan zot ti al demann vot avek dimoun, zot pa ti demann pas saniter. Kan bann dimoun ti al ledikasion, zot fer tou sa tan la, dezane, dezane, dezane. Mintnan, ena bann dimoun pou bizin al liniversite. Ena bann dimoun pe bizin al travay. Konbien ane sakrifis, konbien zefor zot finn fer. Zot ena tou bann kredibilite. Mintnan, zis akoz ki zot pa pe desid pou fer enn inzeksion, zot pe anlev tou sa bann drwa la. Se imoral seki zot pe fer, e mem li ilegal. Me mintnan, kouma zot pou trouve dan Angleter, bann lapolis, omwin zot finn konprann kan pe dir zot kouma zot devwar se protez lepep. Pa nonpli aplik tou lalwa ki vinn dir zot. Zot bizin get lintere dipep, zot bizin get lalwa bien ki pe dir. Atansion, bann la pe pas enn lalwa, l'OMS pe pas enn lalwa, oubien gouvernman pe pas lalwa, zot pe pas enn bann lalwa medikal, li kont lalwa, li kont konstitision, li kont nou bann drwa fondamantal, bann drwa imin, e se efektivman seki finn fer, e se efektivman ki fer, mwa mo finn pran avek Dieu le Tout-Puissant, avek Dieu le Tout-Puissant, mo finn pran linisiativ, mem pe inport zot larme, konbien nonb zot pou ete, zot pou fer tirani, zot pou fer diktatir, zot pou deklar lager kont Die, zot pou deklar lager kont laras imenn, zot pou fer krim kont limanite, zot pou fer zenosid, zot pou anpes dimoun travay, zot pou anpes zanfan al lekol, tousala, mwa, mo pou pran linisiativ pou vinn delavan, pou deboute pou ladrwatir, deboute pou lazistis, deboute pou laverite, san ki mo pou rod okenn lintere politik, san ki mo pou vinn rod profi finansie avek zot. Mo pe fer li sinserman. Omwin, si nou, nou pa pou fer li sinserman pou nou, fer li pou nou bann zanfan difitir, fer li pou bann zanfan difitir. Alor, ankor enn fwa, mo pe fer enn lapel a gouvernman pou liber sa pep la, pran konsians seki zot pe fer la, li pa bon, li imoral seki zot pe fer la. Zot pa kapav vinn inpoz enn bann kondision lor enn bann dimoun kont son gre, kont son gre, zot pe inpoz sesi avek li, alor ki kan zot pe gete, pran depi komansman ziska finision, zot pe trouve se lignorans, se lignorans konplet, se lignorans total. Komansman, zot fer lockdown pou de ka, rapel bien. Zot fer lockdown pou de ka. Apre, azordi, zot pe trouve lockdown, a lefe ki nefas ki pa pou ena lor nou lekonomi, dan tou bann fason, zot finn trouve ki lockdown li pa worth it. La, zot finn fer vaksin. La, avek letan, zot pou al trouve sa bann lefe ki sa pe fer la, sa bann lefe ki sa pe fer la, li pa worth it, zot pou anlev li. Zot pou inpoz pas saniter, zot pou trouve sa lefe nefas ki li pou fer dan enn society ki ti pe fonksione. Zot finn destabiliz partou. Zot pou al trouve ki li pa fonksione, zot pou bizin anlev li. Donk, kifer zot bizin atann zot fini, zot fer enn bann trial ki pa marse avek sa lepep la? Alor ki, oparavan, zanfan ti pe al lekol normalman. Zanfan ti pe al lekol, ki social distancing, sa prouv kwa? Kouma mo finn dir, rien zot pa finn kapav prouve. Zot pa finn kapav amenn enn foto mikroskopik pou vinn prouve ki ena enn viris apel COVID-19, ki mwa mo pe dir depi komansman, se enn scam. Se enn scam, mo pe trouve. Bann la ki zot servi, pli gro viris la, ofe media. Pli gro viris la, ofe media. Ofe, zot trouve, se pou set rezon ki, kan gouvernman ti dir konsernan media, mo pa finn al delavan. Media, zot fer boukou bon travay, wi. Boukou bon travay, zot ed boukou dimoun ki dan problem, zot denons boukou bann linzistis, vre, vre pa vre? Kan zot pe get sa, konbien, sak media, konbien dimoun zot kapav ede? 10 000 dimoun? 10 000 dimoun zot tir dan problem. Me la, zot met 100 000 dimoun, 1 milion dimoun, zot met dan erer la, avek zot scam medikal. Avek zot scam medikal. Me la, se zot dir mwa al debout pou zot? Zame. Zame, mo pa pou debout pou zot. Mwa, depi koumansman, mem kan mo ti fer premie kanpagn, seki zot ti fer, zot ti diaboliz mwa, bann media. Se pou sa ki mo pa depann lor okenn media, mwa. Mo fer mo travay, mo fer mo kanpagn, san okenn piblisite, san rien. Mo pas mo mesaz klerman, e mesaz la, li atenn plas ki bizin atenn. Alor, nou fer enn lapel ankor enn fwa avek gouvernman, parski nou zis, nou finn trouve kouma lopozision osi, parey, zot pa finn defann nou, personn pa defann nou, personn pa defann nou bann drwa imin. Rapel bien, mem lopozision, zot tou konplis ladan. Enn, de, trwa politisien ki vinn denons sa bann diktatir medikal la, sa bann linzistis. Personn pa defann bann dimoun ki pe perdi zot travay. Personn pa defann bann zanfan ki pa pe al lekol, al liniversite. Donk, okontrer, mo dir zot enn zafer fransman, antan ki mwa, lavwa dipep, mo ekout aspirasion lepep. Mo finn tann enn dimoun, pourtan enn dimoun ki li bien avanse lor terin, li pe obzerve, enn dimoun ki vreman ena ledikasion, ena konesans, li vinn dir mwa, be, fason ki lopozision ti pe fer, be la, ti pou lockdown. Lockdown, al gete kouma pou viv, bon, zot lape pe mor osi, zot. Met lockdown, lockdown, vaksin, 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 lockdown, lockdown, lockdown. Azordi, kan ou trouve lockdown wrong, vaksin wrong, zot pou trouve pas saniter wrong, zot pou trouve ki mask enn deryer lot wrong. Kifer zot pran tou sa tan la, ki par kont, zot ti kapav met et alekout. Mem lapolis, kouma nou ti dir depi koumansman, zot ti kapav pas par enn tribinal, bann la pe dir, vinn aplik enn bann lalwa, pas enn tribinal, eski li just? Zot bizin fer tou devwar. Mem 1 milion dimoun pe dir enn kiksoz, li pa neseser right. Apel sa enn fallacy argument, fallacy de majority. Zot bizin gete the right judgment, the right, laverite, lazistis. Kan zot pez li lor balans, zot gete, eski sa li right? Kouma nou, nou finn vini, nou vinn dir, nou ena santenn de prev ki se enn scam medikal. Nou, nou pe dir, nou kapav prouve ki sa sistem ki zot pe fer la, al fer enn tes, zot gete, zot immune system finn bese net. Finn bese zour an zour, bann la pe bes zot immune system, pe fer zot silent genocide. Bann la pou diminie tou sa, hein? Diminie so lapolis, diminie so dokter, diminie so infirmie, diminie tou. Zot finn fini secure seki bizin secure bann la dan zot plan, secure seki bizin secure, zot pe fer sistem AI, zot pe fer sistem robotik partou, zot pe ranplas dimoun par robo, mem kote medikal, zot pe ranplas dimoun par robo, mem dan kote lapolis, sirveyans, zot ranplas dimoun par robo. Donk, pou zot, mem lapolis pou diminie, se pou sa ki mwa, kan mo pe deboute pou defann laras imenn, kan mo trouv lapolis finn konplis, finn met an aplikasion lediab kan pe donn komannman. Kan Die the Almighty pou donn enn komannman, dimoun pa pou met lake, pa pou obeir kouma zot finn obeir kan lediab finn donn enn komannman, finn dir. Pa enn fwa, pa de fwa, trwa fwa zot finn fer li. Kan lediab finn donn enn komannman, zot finn ale, poukwa? Pou gagn lavantaz, pou gagn bann lavantaz. Alor ki nou, ki nou pe dir, pran tou avek nou, pran nou rises, pran lakaz, pran loto, pran transpor, pran travay, pran vwayaz, pran paspor, pran tou. Me nou tigit lafwa ki nou ena, nou tigit sinserite, nou tigit integrite ki nou ena, sa li pa a vand a okenn pri. Alor, ankor enn fwa, nou pe demann zot, antan ki enn bann et imin, ki zot ena enn sertenn common sense dan zot la, seki zot pe trouve, mo krwar, zot trouve ki dan Angleter, Premie Minis, dan parlman, ofisielman, li vinn, li dir non, me mintnan, nou retourn normal. Pa pou kapav kontign koumsa. Retourn normal. Les dimoun al zot travay, les zanfan al zot lekol normal. Li vinn dir, pa pou kapav fer obligasion pas saniter. Donk, Moris osi, dayer, li pou vini, li, sa plan la, kan li komanse laba, ou pou trouve, enn deryer lot, zot tou pou vinn aplik li, me selman, seki finn arive azordi, nou sistem finn fini koul lamwatie. Res zis lamwatie pou koule, nou kas finn fini devalie, nou inportasion finn fini debalanse, nou sistem finn fini debalanse, nou finn fini rant an peniri, e osi, kouma nou ti dir, cyber attack pa ankor fini li, hein. Dimoun panse kan nou dir cyber attack pa finn ariv li, pa ankor ariv li, zot pe panse, non, be vwala, nou finn conspiracy theory. Non, cyber attack pa ankor arive, se parski bann la pa ankor finaliz bann sertenn kiksoz la. Cyber attack bel e bien pou ena li la. Cyber attack, sistem la finn fini efondre, nou ti pe dir depi komansman, nou ti pe prevenir zot depi komansman, get bann sertenn video ki mo finn dir. Avan sistem la ariv a staz la. Avan ki azordi, nou kas pe devalie, nou pe devalie pe ariv enn staz kot zot pe trouve, ekrir seki mo pe dir, lapolis so kas pa pou ase. Lapolis so lapey pa pou ase. Donk, zot pou trouve lapolis mem pou bizin vinn donn koudme pou manifeste, pou bizin vinn ansam avek bann rezistans di pep. Parski nou dan enn bato ki pe koule, nou dan enn bato ki pe koule. Mwa, mo ti pe dir depi komansman, nou bizin trouv enn lot bato alternativ pou ki nou kapav viv e sirviv. Me malerezman, zot finn krwar dan falasi ki normalcy bias. Vedir tou kiksoz normal, tou kiksoz pou revinn normal. Donk, tou kiksoz ti normal, tou kiksoz pou revinn normal. Me kan zot pou al get dan listwar, komie sivilizasion finn efondre, lanpir romin, lanpir grek, lanpir Babilonn, enn moman zot rise, enn moman zot peak, apre enn moman zot decline, ziska zot kolaps konpletman. Me la, nou dan kolaps de nou sivilizasion. Depi, kouma nou finn dir, nou sistem li baze lor fiat currency. Main fiat currency se USD. USD la mem deza devalie, vinn konfeti. Aster, nou kas inn devalie par rapor avek dolar. Ki lefe sa pou fer devan? Se sa pou fer nou vinn pli mizer ankor, pli difisil ankor. E pou tousala, nou bizin koumans travay. Biento, mo pou fer enn video, kouma pou sirviv selon Lekritir. Kouma pou sirviv selon bann Lekritir, bann Skriptir. Alor la, se gran tan pou gouvernman Moris retourn a sa pep la, retourn a sa pep la so bann drwa imin, so bann drwa fondamantal, so bann drwa konstitisionel, retourn lazistis, retourn ver laverite, ver common sense, retourn ver laverite, retourn ver seki zot mem zot pe trouve, zot pe trouve zot finn fer wrong, seki zot pe fer, li pa pe marse. Zot pe trouve ki vremem pena okenn lozik ladan. Enn zanfan tou sa tan la, finn al lekol, finn al lekol, mintnan kan zot pou ariv liniversite, pe obliz zot vinn met enn inzeksion ki personn pa kapav vinn dir ki ingredian ena ladan. E lalis ingredian, kouma nou pe dir, nou, dan lalis ingredian, pena grafinn. Nou, nou pou kapav prouve ki ena grafinn dan sa bann vaksin la. Se sa bann lefe grafinn la mem ki pe fer dimoun gagn sa bann fenomenn magnetik la, tousala. E ena ankor boukou bann lefe, bann dimoun, zot trouve boukou bann dimoun ki finn mor apre vaksin, apre vaksin finn mor kouma? Leker finn arete oubien lavenn finn kase dan latet, de kiksoz. Leker inn arete. Komie zot bann fami temwagne zot mem, ti an bonn sante, finn fer vaksin, apre kelke semenn, apre kelke mwa, leker finn arete enn sel kou. Kan dokter pe dir dekrir laba, leker finn arete. Pe dekrir kwa? Lavenn inn kase dan latet. Me kan zot trouve dimoun la ti an bonn sante, pa ti ena okenn issue, me finn fer vaksin. Se samem ki nou pe dir depi koumansman. Mwa, mo pa dir vaksin eksperimantal, mwa, mo dir vaksin swisid mem, mwa, parski form la mem, zot signe, zot dir aksepte mor. Tou sa bann vaksin ki nou ti fer dan lekol la, pa parey sa, pa ti fer form, signe, aksepte mor, aksepte injuries, pa pou kapav pourswiv personn. Se enn lespri malefik ki finn fer, lespri la pa'nn fer isi a Moris sa. Sa plan la finn fer depi le gran kartel, e le gran kartel, vi ki zot kontrol FMI, zot kontrol sistem moneter, zot kontrol sa sistem moneter la, e zot kontrol l'OMS, e zot kontrol tou le sistem antie mediatik. Media, le media, le media, enn bann ki'nn propaz sa viris la, se zot mem ki'nn met dimoun dan lafreyer, zot ena enn kont a rande. Le media, zot met lafreyer dan lespri dimoun a enn pwin, zot met lafreyer, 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 lafreyer. Dimoun la kouma fer tes, kouma li trouve COVID-19, li mor sek, zis sa lafreyer ki media finn instale dan latet dimoun. Zot pa fer zot bann resers zot. Se pou sa ki mo pa'nn deboute, mo'nn defann media, parski zot konplis. Kouma mo'nn dir, zot kapav sov 10 000 dimoun dan problem, me zot met 1 milion lepep dan erer. Zot met 1 milion lepep dan erer. Zot le prev, ale kontakte mwa, mo donn zot prev lor prev, mo print zot, mo print li, nwar sir blan, mo donn zot kouma zot kouyonn dimoun. Zot met dimoun dan erer. Zot ekout lediab, zot fer kanpagn lediab. Zot ranpli zot pos, zot bann, zot finn bien vande, zot bien gagn kas. Me selman zot met dimoun dan erer, zot met dimoun dan erer plizier fwa. Mintnan, aster, kifer la zot pa fer kanpagn la? Angleter finn liber so pep depi tou sa bann diktatir la la. Ale, mo met zot o defi. Si vremem zot ena enn tigit lonette dan zot, media, zot ena enn tigit lonette dan zot, enn tigit sinserite dan zot, ale vini, zot pe fer kanpagn zot. Kanpagn pro, zot pe, savedir, zot ena enn hidden agenda zot osi. Ou pe trouve zot tou finn res trankil, personn pa finn retourn nou, nou bann drwa, nou drwa imin. Al lir, zot konn drwa imin, zot konn tou sa bann drwa la ki dir ladan. Nou ena enn drwa, enn lopinion. E nou bann drwa konstitisionel, tousala nou, zot finn anlev tousala pou vinn ranplas li par bann diktatir satanik, par bann diktatir malefik, ki azordi, Premie Minis Angleter finn trouve ki se enn kiksoz ki pa korek, li pa zis. Mintnan, nou pe atann ki gouvernman Moris fer parey. E dayer, li pou oblize fer parey. Me kifer pou bizin tarde? Kifer li pou bizin atann bann kabal depi exteryer pou donn li sa lord la? Kifer li pa kapav pran lord par limem, antan ki nou, nou finn gagn lindepandans? Antan ki nou, nou gagn lindepandans, nou bizin kapav pran desizion par noumem. Parski zot pe trouve sa kantite ditor pe fer. Kouma nou ti dir depi komansman, mwa mo ti dir depi komansman lockdown, nou sistem li artifisiel, nou pa pou kapav siport lockdown, pou ena boukou bann efe nefas lekonomi. Komie institision finn ferme? Komie bann komers finn fini esoue, pa pou kapav releve ankor? Me mintnan, avek sa bann sistem ki zot pe fer la, sirtou pou zanfan. Zanfan, si zot pe oule retourn zanfan lekol, retourn zanfan lekol normal, pa retourn zanfan lekol barbar. Parski mo mem mo pa pou dakor, e nou pou kontign nou kanpagn, e Dieu le Tout-Puissant pou asiste nou dan nou kanpagn, parski nou pe debout dan laverite, nou pe debout dan lazistis, nou pe debout pou laras imenn, nou pe debout pou koz de Dieu le Tout-Puissant, nou pou gagn lasistans Dieu le Tout-Puissant, e tou bann archanzel, tou bann anzel pou avek nou. Nou pou konba e nou pou deboute e nou pou gagn louvertir lor louvertir. La, nou finn gagn gran louvertir depi Dieu le Tout-Puissant, seki Premie Minis Angleter finn admet, finn avoue ki li bizin liber so pep. Pa pou kapav inpoz bann pas saniter, se enn pas imoral. Se enn pas imoral e obligasion ki bann la pe fer, pe vinn obliz dimoun pou met enn inzeksion ki zot pa pe kone ki ena dan inzeksion la, li imoral, seki zot pe fer. E pou fors enn dimoun pou met enn mask kontinielman pandan dezer e dezer, se enn tortir psikolozikal ki zot pe fer, pe bes enn dimoun so immune system, e zot kapav temwagn sesi, kouma zot sistem pe bese. E mintnan, kouma mo pe dir, se lapolis mem ki pou bizin vinn partisipe, vinn donn koudme, parski zot pe trouve ki zot lapey mem pa pou ase. Zot lapey mem pa pou ase, e dan zot lapey pa pou ase, pe obliz zot pou met mask pou bous zot labous, zot koup zot loksizenn, pe fini zot, pe detrir zot alinteryer. Kisannla mwa, mo pa ti pe dir, mwa. Mem kan Dieu le Tout-Puissant pou donn enn komannman, zot pa pre a obeir so komannman, kouma lediab, Satan finn dir zot, al met trwa pikir, al met sesi, fer sa, zot pou gagn sesi. Fer sa pikir la, lekonomi pou drese, tou dimoun pou gagn travay. Fer sa pikir la, zot pou gagn vwayaz dan avion partou. Se ainsi ki lediab indwir lepep an erer. Me Dieu le Tout-Puissant toultan finn promet zot laverite, lazistis e moralite, seki pli zis. Alor, se zot pou fer zot swa. Me la, nou pe demann gouvernman pou retourn nou nou bann drwa imin, retourn nou nou bann drwa konstitisionel e Pran lexanp kouma Premie Minis Angleter finn fer, e sa li pou vini pli devan, kifer pou bizin tarde. Alor toutswit nou pe demann sa gouvernman la pou retourn sa pep morisien la so bann drwa imin e so bann drwa konstitisionel, so bann drwa fondamantal, e nou remersie zot depi dan fon nou leker e lape lor zot tou.